Tärasest, siis pärast seda tuli töö, tuli sõda ja mul polnud mitte midagi selle joonistamisega või pistmist. Alles siis, kui mul üks autoäpardus oli ja ma pidin 4 kuud lamama haiglas, kui see pool oli natuke nagu kipsis, siis seal oli Viljandi haiglas. Siis seal oli Svenske Reller, oli, kes muidu maletab, oli mingis, kus ta ja nüüd just elab Haapsalus veel praegu. Kes joonistas, tõsisemalt joonistas, ja siis tema haiglast tihti joonistas, kui ta sellistas. Ja suurt andis minule ka paperit, proovisin aga, kui ma lamasin, pidin lamama. Ja eks ma siis jälle uuesti tuletasin natukene meelde ja pärast seda, kui ma nüüd välja tulis, siis ma enam klaasipõhven töötada saanud, sest see jalg esialgu siia pool oli mul lihtsalt sant. Ja siis ma hakkasingi Viljandis kultuurimaja juures. Esimese kultuurimaja juures kunsti ringis natuke liitama ja Juhan Muks oli siis kadunud muksikene, oli siis seal see juhendaja meil. No ja eks sealt see algaski vist. Siis ma sain muidugi kätte juba, värvid sain kätte, seal kui sööga, näite, see sama ju siin ongi üks 48. aastal, mis jõudis, see on muidugi tohutult palju suurem, eks ole, süsin umbes 3-4 korda suurem 48. aastal tehtud ja ilmselt ma olin konjunktuurlane siis ka juba tabasin ära nähtavasti, mida on vaja, sest see pidi näitama initsiatiivgruppi, kus siin on noh, ühes talu hoonekeses, siis rahvas kuulab agitaatu. Siin ja keegi isegi protokolli, mis nähtavasti seal ja matsid siis kuulavad, kui ilus see koloosikord peab olema. Ja selles see oli siis 50. aastal juba jõudis Tallinnas mingisugusele rahvaloomikeskmaja näitusele ja...